enseñar cómo se hace una moto con una bicicleta. Lo primero que se necesita es una lata de Coca-Cola. Se dobla al medio. Y después hay que tener una bici, lo más importante. El culo se tiene que pisar. Se tiene que pisar. ¿Ya? Ahora mismo ya veis que acabamos de pisar, tanto como lo de delante como lo de atrás. Ahora cogemos la bicicleta. Y la apoyamos en un sitio para hacer el invento. Enganchamos la lata y la colocamos donde está. Espera. Si veis que no entra, hay que achatarle estos lados. Ya está, esperemos. Lo introducimos y ahora ya vais oyendo cómo es. Disfruten. No os olvidéis de suscribiros al canal de Bijurdia Sport.